I'd also like to recognize here to my right, this is Kapehe A'oha'oli. She is one of the instructors for that class in her training to move her levels up to an alakai. In addition to her in that class, we have Kapehe Amanda, who is taking the photos. We have Kapehe A'o Makana, and we also have Kapehe A'o Shaylin, who have all shared in teaching this class. This class was more than two people before. Only two were able to come and share with you this evening, but we're very happy that they're here. Welcome, come. Ai, ho'opuka e ka lā ma ka hikina. Ho'opuka, ho'opuka e ka lā ma ka hikina me ka haʻikele no Kumukahi Haʻamaina iwa me Hi'iaka me Kapolaka ita uluwehiwehi ne'e mai nā iwa ma ku'ualo ne'e mai nā iwa me ku'ualo me he ke kapu me no ali'i e ola mākou a pau loa lā. E ala, e ala, e ala, e ala. Ai e. O makakau. Ai. E ia no ka vika. Eia, eia no ka vika, eie, ka hekea o nā pua, eia, eia no ka vika, eie, ka hekea o nā pua, eia, ka uila ma ka hikina, eie, o malamalama Hawaii, eie, Ka uila. ka uila ma ka hikina, eie, o malamalama Hawaii, eie, Ku'i e ka lono e pelekane, eie, ho'olohe ke kuina o Palani, eie, Ku'i e ka lono e pelekane, eie, ho'olohe ke kuina o Palani, eie, Na vai e ka pua i luna, eie, o ka pa'a ke ano ka makua, eie, Na vai e ka pua i luna, eie, o ka pa'a ke ano ka makua, eie. Haina. Haina ia mai ka puana, eie, o ka lani ka wika he inoa. Haina ia mai ka puana, eie, o ka lani ka wika he inoa. E ala, e ala, e ala, e ala. Ai, e, e. E inoa no ka lani ka wika ka lā kaua. Haina, haina ia mai ka puana, eie, o ka lani ka wika he inoa. Haina ia mai ka puana, eie, o ka lani ka wika he inoa. Haina ia mai ka puana, eie, o ka lani ka wika he inoa. Huli. Ai. Ke aloha i Ni'ihau. Ha. He ho'i, he ho'i ke aloha i Ni'ihau e. I ka mauna o ka hala o e. He ho'i ke aloha i Ni'ihau e. I ka mauna o ka pā o e. I ka ulu, i ka ulu ai ka hapa e. Me ke koele o halali e. I ka ulu ai ka hapa e. Me ke koele o halali e. Kaliani o ma o pe i ka lau a papa i ke kai e. O ka la, o ka la wela wela i ke kula e, huli aku ke aloha i Kauaʻi e. O ka la wela wela i ke kula e, huli aku ke alo i Kauaʻi e. Haʻina, haʻina ʻia mai ka puana e, no ka piʻilani nō e loa e. Haʻina ʻia mai ka puana e, no ka piʻolani nō e loa e. E ala, e ala, e ai e. ʻAe, ʻo puka e ka lā mākaʻikina. ʻO puka, hoʻopuka e ka lā mākaʻikina. E ka ua kaʻihina o kaʻi, Haʻawaina i ka pehiaka, me ka mōlaka i ka uluwehiwehi. Neʻe mai nā ʻiwa ma kuʻu alo, Me ke alo kapu o ka āiwaiwa, Hoʻi noʻu e ke kapu me nō aliʻi, E wala mākou a pau. E ala, e ala, e ala, e a, a ie. E nā. ʻAe, e ʻike mai. Pā. I luna, i luna lā, i luna, nā manu o ka lewa. I luna lā, i luna, Nā manu o ka lewa i lalo, i lalo lā, i lalo, nā pua o ka honua. I lalo lā, i lalo, nā pua o ka honua. I uka, i uka lā, i uka. Nā ulu lāʻau i uka lā, i uka, nā ulu lāʻau. I kai, i kai lā, i kai, nā iʻa o ka ua. I kai lā, i kai, Nā iʻa o ka ʻāina. ʻĀina mai ka puana a he nani ke ao nei. ʻĀina mai ka puana a he nani ke ao nei. E ala, e ala, e ala, e a, a, ie. E hele nō e ke Huli! Haʻina mai ka moana a he nani ke ao nei. Haʻina mai ka moana a he nani ke ao nei. E ala, e ala, e ala, e ala, a e. Our Papa Ho'omaka, Hui Paumakua.